Aku ata wae rebo. Ngahang daku Mama Sita. Iyo. Aku asli wae rebo. Iyo. Anak, Santai papa mama. Santai saja. Oh. Umur daku hampir 50 tahun. Iyo. Anak daku ga pitu tau. Iyo. Nais kerja daku one lembaga LPW ho'o ga 7 ntaung. Kerja daku one LPW ho'o ga kerja teneng. Teneng. Teneng, iyo. Tidak. Tidak. Toe. Toe. Ganti-ganti. Iyo. Aku kelompok 1. One kelompok, one LPW ho'o, tukang teneng dami hitu pat kelompok. Iyo, aku ga kelompok 1. Iyo. Asli wae rebo keluarga. Iyo. Senga ata kali ata ngo sekolah. Ata rona. Ata SMP senga ata. Iyo. Ata ka'eng one beo ga senga ata, ata tamat ntaung ho'o koe lang te sekolah hi. Ai hitu koe kali sanggen kemampuan daku enu. Iyo. Agu senga ata ga laing koe kang umur 4 ntaung. Iyo. Bo pertama kali nenong mai turis enu, te tiba kelompok nggo'o hi bi. Iyo. Tiba kat la one mbaru utama. Iyo. Selama ya 7 ntaung ho'o ga, itu ma pake kelompok. Iyo. Bentuk lembaga hi. Itu mangan pat kelompok ho'o ga. Iyo. 2009. Ai bo 3 ntaung, 2 ntaung tiban meka be enu, itu lalang pake kelompok hitu dami pake lembagan ga. One mbaru tembong, mbaru utama ho'o tiba da. Iyo. 4 ntaung ho'o ga itu panden mbaru apa ho'o ga, itu tiba no'ot meka ga. Iyo. Pisah. Bagi. Kalau misalnya budaya di Wae Rebo itu, budaya-budayanya seperti apa? Dan, ya, panen-panennya apa saja? Iya. Kerja dami no'o nuga itu budaya Wae Rebo ho'o ga siwal weri tete, agu weri kopi, agu weri latung. Iyo, agu tenung. Itu budaya Wae Rebo. Manga sait meka weru nuga itu, mait da turis ho'o la mai ga, sais ma one mbaru tembong kut da pa'u wae lu'u. Kut tombo agu empo-empo leluhur. Iyo. Poli hitu po mai ce'e mbaru toko ho'o. Iya. Peraturan dami ce'e ho'o, Wae Rebo ho'o nuga. Memang sai meka, itu pe'ang nata so'o launa, perlu sopan. Neka rao tau pe'ang itu. Iyo. Neka ya apa, permisi ite nu, neka pake ya deko wokok, agu neka pake ya baju tali satu. Iyo, itu peraturan sego. Iyo. Oke, kalau gitu kira-kira cukup mungkin ya. Terima kasih banyak, Mama. Iya. Ayo.